Jesus Christ, the Most High King. God, we adore your name. We praise you, O God. And we thank you for the grace that keeps on sustaining us, Panginoon. Lord, thank you, O God, because we have seen your faithfulness, O God. Ha pagtikang han tuig, Panginoon, you have been so faithful ha amon mga kinabuhi. And we believe, O God, there's so much more for us, Panginoon, this year. God, we confess that everything that we have right now is all because of your mercy and grace. We take no credit, Lord God, ha kun ano an imo gina-allow ha amon, Panginoon. And with that, O God, make us a vessel, O God. Make us a steward, O God, that will take good care of every blessings and every favor, O God, nga imo ginpo-pour out ha amon mga kinabuhi, Panginoon. Jesus Christ, we wanna be part, O God, han expansion han imo kingdom, O God. We don't wanna be settling for less, O God. Diri namon gusto nga mag-stay, Lord God, ha kun ano kami yana, O God. But we wanna live and experience, O God, the life that you have for us, the life that you have prepared for us, Panginoon. And so, God, may you minister to every heart that is in here, O God. Remind us of our identity. Remind us who we are in your presence, O Jesus Christ. And remind us, O God, the kind of King and God that we are serving. The God of the impossible things. The God who is able. The God who parts the sea. The God who breaks the chain. He is the same God that we have right now. You are the same God that we have right now. And so, God, do what you want to do tonight, Panginoon. We lay down our life. We open our hearts, O God. Do whatever you want to do, Jesus Christ. Apart from you, God, waray kami sada nga mahimo. So, God, thank you, O God. This we ask and pray in Jesus' name. Amen. So, good evening po, mga bugto. Singi daw imo sapit, maupay nga gab-i. Kahusingan ka, gagwapo mo man. Praise God. Okay, so, mga bugto, kumusta po an aton January so far? Nagtikang na ba an aton tuig or an iba ha February pa la? Free trial pa yana nga January. March na whole, no? So for ano, I believe many of us here, hano, may mga kanya-kanya na kita nga plano, may-ada kita mga goals sa aton life. Kuya Clark, okay na po. Okay, ngan, siguro, ano, an iba ha iyo, familiar hini or umagi ini ha iyo news feed. Man, hin-o an may-ada nakapaskil ha ira mga kwarto, prayer board or vision board? Kamagdadasig na la niyo. So, di ba, ano, may-ada kita an iba, may-ada vision board or prayer board, an iba naman ira cell group, naghimo na hini. Ngan last Sunday, hano, mga bugto, gin-remind kita or gin-announce sa aton an mga accomplishments nga nahimo han aton church. Ngan praise God kasi naging part kita hiton nga mga accomplishments han church. Ngan, I believe, ano, diri didto natatapos an mission ngan vision han church. Okay, sige, hin-o nahinumdom? Ano ito pa iton vision? Hala, nangalimot na. So, di ba, may-ada kita mission and vision han aton church nga nayakan didi, di ba? Transforming millions of lives. Di ba? Tapos, last Sunday gihapon, gin-announce sa aton an another project han aton church, which is the Haggai Project. Ngan, kun aton mapapansin, hano, mga bugto, every time hi Lord, may-ada niya gini-instill ha aton nga mga dreams, mga plano, mga vision, always ito hiya bagat imposible. Di ba? Bagat kabibig niya ura-ura. But we believe nga an aton Ginoo waray imposible ha iya. Amen po ba? Ngan, mga bugto, diri la po an church ini. Every one of us, we have a role to play. You have a role to play han aton mission and vision. You have a role to play han imo mga pangarap ha imo kinabuhi. You have a role to play para ha imo family, mga bugto. Ngan, hi kita ngani mangarap, hano, our only intention is to give God the glory. Tama po ba? Ngan sometimes, or most of the times, bagat kay imposible ito niya, posible ba mapasar ako? Di ba, there's so many impossible things sa aton kinabuhi. But I believe, diri ito hira nagsasala nga mga impossible things. Kasi, through these impossible things, people would know that He is God. Amen po ba? Ngan, bugto, if you are that person, hano, nga may mga pangarap ka yana para imo family or even imo future, or ginyayaknan ka na imo ate cell leader or kuya cell leader nga, this time, magse-cell group ka na. So, excited ka ba hiton? I believe this message is for you, and I hope and pray nga ma-encourage kita, hano, han aton message tonight, which is titled, Daring Faith for God's Daring Plan. It is found in the book of 1 Samuel chapter 14, verses 1 to 23. So I'll be reading from the New Living Translation. So, an iyo physical Bible or digital Bible, dudrunganon ta pagbasa. Verse 1, "One day, Jonathan said to his armor-bearer, 'Come on, let's go over to where the Philistines have their outpost.' But Jonathan did not tell his father what he was doing. Meanwhile, Saul and his 600 men were camped on the outskirts of Gibeah around the pomegranate tree at Migron. Among Saul's men was Ahijah the priest, who was wearing the ephod, the priestly vest. Ahijah was the son of Ichabod's brother Ahitub, son of Phinehas, son of Eli, the priest of the Lord, who had served at Shiloh. No one realized that Jonathan had left the Israelite camp. To reach the Philistine outpost, Jonathan had to go down between two rocky cliffs that were called Bozez and Seneh. The cliff on the north was in front of Michmash, and the one on the south was in front of Geba. 'Let's go across to the outpost of those pagans,' Jonathan said to his armor-bearer. 'Perhaps the Lord will help us, for nothing can hinder the Lord. He can win a battle whether he has many warriors or only a few.' 'Do what you think is best,' the armor-bearer replied. 'I'm with you completely, whatever you decide.' 'All right then,' Jonathan told him. 'We will cross over and let them see us. If they say to us, 'Stay where you are or we'll kill you,' then we will stop and not go up to them. But if they say, 'Come on up and fight,' then we will go up. That will be the Lord's sign that he will help us defeat them.' When the Philistines saw them coming, they shouted, 'Look! The Hebrews are crawling out of their holes.' Then the men from the outpost shouted to Jonathan, 'Come on up here and we'll teach you a lesson.' 'Come on, climb right behind me,' Jonathan said to his armor-bearer, 'for the Lord will help us defeat them.' So they climbed up using both hands and feet, and the Philistines fell before Jonathan, and his armor-bearer killed those who came behind them. They killed some 20 men in all, and their bodies were scattered over about half an acre. Suddenly, panic broke out in the Philistine army, both in the camp and in the field, including even the outpost and raiding parties. And just then, an earthquake struck and everyone was terrified. Saul's lookouts in Gibeah of Benjamin saw a strange sight. The vast army of Philistines began to melt away in every direction. "Call the roll and find out who's missing," Saul ordered. And when they checked, they found that Jonathan and his armor-bearer were gone. Then Saul shouted to Ahijah, "Bring the ephod here." For at that time, Ahijah was wearing the ephod in front of the Israelites. But while Saul was talking to the priest, the confusion in the Philistine camp grew louder and louder. So Saul said to the priest, "Never mind, let's get going." Then Saul and all his men rushed out to the battle and found the Philistines killing each other. There was terrible confusion everywhere. Even the Hebrews who had previously gone over to the Philistine army revolted and joined in with Saul, Jonathan, and the rest of the Israelites. Likewise, the men of Israel who were hiding in the hill country of Ephraim joined the chase when they saw the Philistines running away. So the Lord saved Israel that day, and the battle continued to rage even beyond Bethaven. May the Lord bless the reading of His word. Grabe kalalaba aton passage. Bug-os nga story, gin-apitan na la hiya. Okay, so for us to better understand, ano, an aton passage, let's have an overview kun ano an Book of Samuel. So, the book of First Samuel is found in the Old Testament. Tama po ba? Amen. So, didi naton mababasa an pag-end han pag-rule ngan pag-lead han mga judges ha Israel. And in this book, makikita naton an mga last judges nga gingamit han Ginoo, which is hi Eli ngan hi Samuel. So, when Eli died, hi Samuel an sumaliwan ha iya. Ngan moving forward po, mga bugto, when Samuel, lagas na hiya, gin-appoint po niya an iya duwa nga mga anak nga lalaki nga hira kunta an maging judge over han Israel. Ugaring po, ini nga mga anak ni Samuel, diri parehas sa iya. If Samuel served faithfully kan Lord, an iya naman mga anak, they were greedy for money, they accepted bribes, and they perverted justice. And because of that, mga bugto, nadiri an mga Israelite nga asya inin magru-rule ha amon. And so that, nag-ask hira for a king. Di ba? Kon nare-remember po naton an story, nag-ask hira han king to rule over them. Ngan, mga bugto, kon aton hiya mababasa, it is a very sad story kasi that time, God was already ruling over His people. However, His people desires what other nations have, which is an magkamay-ada han king. Ngan, nagpirit la gihapon hira, and so God granted them kun ano ira gusto. However, mga bugto, bisan naging grant ito ni Lord, nayakan hiya kan Samuel, ig-warn hira kun ano ini nga kind of king nga ira giniinaro. So, gin-warn na ni Samuel an Israelites nga ini nga king, they will take an iyo mga daughters, an iyo livestock, an iyo kayamanan, but they still refuse to listen. An ira, gusto namon han king. And so, gin-allow han Ginoo nga magkamay-ada hira king. And so, mag-ada nag-enter an story ni King Saul. So, kon nabasa naton, ano, ha aton first passages, aadi hi Saul. So, nasiring didi, "One day, Jonathan said to his armor bearer, 'Come on, let's go over to where the Philistines have their outpost.'" This time, mga bugto, hini nga aton passage, hi King Saul na an nagre-reign ha Philistines. I mean, ha Israelites. Ngan, an ira una nga battle nga gindaog is against the Ammonites. Ngan this time, ha aton passage, an ira pakiglaban ha mga Philistines na. Ngan among ha iya army, ada dida an iya anak, which is hi Jonathan. So basically po, mga bugto, Jonathan was the first prince of Israel. Ngan, he was supposed to be in line to be the second king. So, since hi King Saul an first king han Israel, hiya dapat an masunod. Ngan, because hi King Saul, I mean, hi Jonathan was a prince, it is believed nga higher an iya education compared ha iba nga mga tawo, skilled hiya ha war, ngan nag-ukoy hiya ha royal court. Ngan, many Bible scholars, ngan kon mababasa naton, hi Jonathan, great hiya ha leadership, and the people of Israel look up to him. So our key character here ha aton passage tonight is hi Jonathan. So nayakan ano didi? Ha verse 2, "Saul and his 600 men were camped on the outskirts of Gibeah around the pomegranate tree." So, hira Saul, ada kuno hira na, they are in the outskirts of Gibeah. So, ada hira ha ilarom han pomegranate tree. Nagaano daw la hira didi? Okay, so may-ada po mga reason, bugto, kon nagaano hira Saul hini dinhi nga dapit, ngan hini nga kaadlaw, hini nga kaorason. Because, unang-una, mga bugto, di ba, an ira unang labanan an mga Ammonites. Ngan hito ngada nga story, nakita ni Saul nga may-ada ngay-an hiya over 300,000 Israelite men who is able nga makig-ato ha army. However po, mga bugto, han time nga makikiglaban hira Philistine, ginpili la ni Saul 3,000 la. Tapos an iba ginpauli niya. Imagine, God provided you 300,000 men, but ginpili mo 3,000 la. Tas an iya ginhimo, an 2,000 ginpaupod niya ha iya, an 1,000 ginpaupod niya ha iya anak. So, 300, tapos, hala, waray ngani nag-10%, tama po ba? 300 times 0.10, 3,000. So, asya la an iya ginpili. Ngan an first attack nira Philistines, mga bugto, an una nga nag-attack hi Jonathan. Ngan nagdaog hira Jonathan han ira attack ha Philistines. Ngan because ito nga ira first attack ha Geba, an mga Philistines humadlok. Aw. Nagkahadlok hira, ngan nag-cause sa ira nga, nag-cause pa han anger ha ira nga kakalabanon ta pa ini nga mga Israelites. That is why nag-send hira an mga Philistines han 3,000 chariots, 6,000 charioteers, and as many warriors as the grains of sand on the seashore. Imagine, bugto, an may-ada la hira Saul, 3,000. Tapos, kagagrabe an gin-send han Philistines. And because of that, mga bugto, humadlok an mga Israelites. Nasiring didi ha chapter 13, they tried to hide in caves, thickets, rocks, holes, and cisterns. Some of them crossed to the Jordan River and escaped into the land of Gad and Gilead. Ngan kon mabasa naton kanina, pira na la? 600 men. So, from 300,000 to 3,000, tapos 600 men. So, maintindihan naton kon kay ano nag-aano dida hira Saul. Kasi, guti na la, usa nga attack, pwede hira mapirdi. Or, ano an ira himuon. So, that is the very reason kon kay ano nag-iinukoy hira dida. However, bugto, makikita naton didi, someone dared to fight the enemy. Nayakan didi hi, naano to? Nayakan didi hi Jonathan, "Come on, let's go over to where the Philistines have their outpost." Ka-amazing hano ni Jonathan kasi with faith, ano man, gin-choose niya, ano man, gin-choose niya umatak or kumadto ha outpost han mga enemies. Ngan, King Saul and Jonathan represents the kind of lives nga pwede naton ig-live out. Are we living this life based on our comfort? Or are we the ones who live out the Great Commission despite the discomfort? And only you and God, only me and God knows the kind of life nga akon ginli-live out yana. As for Jonathan, bugto, he decided to step out ha iya comfort nga na-experience. While Saul was resting under the pomegranate tree, Jonathan was moving by faith. Bugto, what is it right now that God keep telling you, "Anak, I want you to get out of your comfort zone. Anak, this is what I want you to do." Or, "Could you reach out to this person?" Or, "Can you forgive this person?" Or may-ada ka yana dream nga gini-impress hi Lord ha imo heart. But for you, "Ka-imposible talaga ini, Lord, diri ini matatabo." I believe, bugto, the moment that we have received Jesus Christ and chose to follow Him, our calling begins. May calling po kita, bugto. And bugto, if there is something that God wants us to do right now, what is it that is hindering us from doing so? Ano daw la ito nga bagay nga nagpipigil ha aton? The truth is, mga bugto, we cannot deny the fact that doing the will of God is never easy. Amen po ba? Amen, di ba? Diri hiya easy. Ngan, makikita naton didi han example ni Jonathan. Nayakan ha verse 4, In order for them, para mahingadto ha Philistine outpost, Jonathan had to go down between two rocky cliffs that were called Bozez and Seneh. Bozez and Seneh. Hin-o nakakita na dinhi? Or maaram po kamo hin cliff? Hala ko diri, ati siya nga nan cliff. Or bangin. Di ba? Nakakita na kamo hin bangin? Diri bangin. Bangin. Aw. An stress, adi ha? Aw. Okay, so adi po hi an picture kun diri kamo, diri kita pa aware. So, asya it iya an bangin. Imagine, bugto, to go to the Philistine outpost, kailangan nira agian ito nga mga cliff or bangin, di ba? Pagkat, ayan na ngani kita, ala hiya, may-ada hiya didi mga higot-higot. Imagine that time kanda Jonathan ngan an iya armor bearer. Ano la an ira dala? Dala? Ira dara. Di ba waray hira mga ano iton tawag, harness or waray hira didi parachute, pag mahulog hira, may malupad la hira. Di ba waray? However, bugto, they decided to do it anyway. Ngan according to Bible scholars, bugto, Bozez means slippery, shining, surpassing white or glistening. Ngan an Seneh, an iya karuyag sidngon, thorny. So imagine, bugto, hira Jonathan, malusad anay kuno hira ha Bozez. Tas kun slippery ito, hala, kadelikado duro. Tas masagka hira ha thorny pa liwat nga cliff. So, meaning to say, it's really true that doing the will of God is never easy. And the moment we said yes to God, it is something to be proud of. It is something to, ano nimo kasingkasing, kasi you know it's not easy, but you chose to say yes to the Lord. You know, damo nimo trabaho una iyo, damo nimo assignment, you chose to come here to listen kan Lord. And I believe God sees even the little efforts nga aton ginhihimo. Ngan, kitaon ta an magiging postura nira Jonathan. Asya ito nira pagpinaniguro para la makig-ato ito nga Philistines. And here we can learn, hano, mga bugto, faith is strengthens when it is tested in challenging circumstances. Again, faith is strengthens when it is tested in challenging circumstances. The same is true po, bugto, when it comes to our walk with God. Kasi paano po naton mahibabaroan nga kaya kita niya alsahon kon nagugul-an kita, kon diri kita magmo-move? Paano naton mahibabaroan nga, ha, there's more in store for me, kon diri kita magawas sa aton comfort zone? Paano naton mahibabaroan that God is my strength if we are not going to run the race? And how will we know that He heals and comforts us when we protect ourselves from the pain, failures, and disappointments of this life? How will we know, bugto? And how can we call it faith if it doesn't scare us? How can we call it faith if it doesn't scare us? Bugto, ano an imo mga boses ngan Seneh yana? Ano mga boses na naririnig mo? What are your Bozez and Seneh today? What are the things that seem impossible for you right now? May-ada ka ba, bugto, mga, "Diri ada talaga kaya ini kasi sugad ini an sitwasyon. Diri ak mapapasar kasi hi ma'am, diri talaga kami niya bet. Diri ada talaga kaya." May-ada ka ba hito, mga bugto? Mga bugto? May-ada ka ba hito, mga bugto? Bugto. Bugto, regardless of it, bugto. Magburugto talaga kita. God can make a way. Di ba, imagine, bugto. Imagine, an ira gin-aagian, many Bible scholars believe nga ito nga mga cliffs, diri hiya passable. Diri hiya talaga maaagian. But I believe what seem impossible to us is possible to God. What seem impossible to us is possible to God. Bugto, God tears down walls. He parts seas. He breaks chains. And now, He will make a way and will strengthen you along the way. Imagine, bugto, waray, ano ito, diri man life vest kasi diri man ha dagat. Waray hira something, hira Jonathan and his armor bearer, ha ira to protect them. But they knew God was there. Maaram hira nga, the moment nga nalusad hira, nagsasagkay hira hito nga cliff, they were never alone. The presence of God was with them. In verse 6, didi naton makikita. So they were really decided, bugto. "Sige, let's go across the outpost of those pagans," Jonathan said to his armor bearer. Tas nayakan niya, "Perhaps the Lord will help us, for nothing can hinder the Lord. He can win a battle whether he has many warriors or only a few." Nayakan niya didi. Bugto, what makes a plan daring? Di ba, bagat makaharadlok an usa nga plano, kun para ha aton imposible hiya, bagat waray ka nakikit-an nga way out. But what makes a faith daring? Ano an nagiging cause nga an aton faith maging daring? It is not the courage to step out. It is not the boldness and bravery that we possess, but rather these are the product of His Word, His presence, and His ways. Bugto, it's God's Word, God's presence, and God's ways that our faith becomes daring, and it produces courage, boldness, and bravery that pushes us to abide and take part in His divine plan. So, diri kita makakasiring nga daring an akon faith because I am courageous or I am bold. We became courageous and bold because we have His Word, we have His presence, and we have His way. Those, the courage, the bravery, the boldness, those are just the product han aton intimacy ngada kan Lord. Those are just products han aton closed door, kun diin kita nakikig-istorya nga nagpapakusog kan Lord. Nayakan didi, "Perhaps the Lord will help us." Makakag-wonder kita ha ano, mga bugto, kay ano ito la nayakan hi Jonathan, "Perhaps"? Diri ba hiya sure han iya ginhihimo kay nayakan hiya, "Perhaps"? Is this a sign of doubt? Of course not, bugto. It is a sign of trust. It means Jonathan had little faith in him, but have great faith in God. Maaram hi Jonathan na waray ako kaya, pero may kaya an akon Ginoo. He means that it does not mean nga I can win a great victory with God's help. It doesn't mean like that. It means God can win a great victory even through me. Imagine, bugto, we are just ordinary people serving an extraordinary God. Tagamahayag man la ako. Kay ano gin-allow ni Lord maka-graduate ako? Tagatabok man la ako. Yana nagli-lead na ako. Imagine, we are just ordinary people serving an extraordinary God. That's why we are able to do extraordinary things. Because we are empowered by God. Diri tungod kaya naton, but tungod kaya han Ginoo. Moving forward, ano nayakan didi na? Nakalalak sila naton. "If they say to us, 'Stay where you are or we'll kill you,' then we will stop and not go up to them. But if they say, 'Come on up and fight,' then we will go. That will be the Lord's sign that He will help us defeat them." Kun aton babasahon literally, hano, may mga if-if dida hi Jonathan. Tas basin, kun literally naton pagbasa, hala, hi Jonathan nagpipinanngaro-ngaro hiya sign. Tama po ba? Kay di ba usually, asya ito an aton ginhihimo. Tagaan ngani ako niyan pink nga stuffed toy nga elephant, yana tak papakasalan. Ta kay ginhatag blue. Or di ngani han mga bata kita, mapitas ako didi han bukad, "She loves me, she loves me not." Pagkadto han last petal, "She loves me." Ah, she loves me. After 1 week, nagtitinangis ka na. Bugto, we are not to ask han mga sign anywhere la. However, bugto, ini nga kan Jonathan ginhimo, that was the best thing he can do. Diri intention ni Jonathan na mag-inaro-aro han sign. His only intention is to wait on God and submit to His authority. And in that certain situation, bugto, that was the best thing he can do. Ngan para maintindihan naton, balik kita ha verse 3. Nayakan didi ha verse 3. Among Saul's men was Ahijah, the priest, who was wearing the ephod, the priestly vest. I don't know, bugto, kon familiar po kita han ephod. But, bugto, it is not a mistake nga usa ha mga army ni King Saul was Ahijah. And it is never an accident nga hi Ahijah nagsusul-ot hiya han ephod. You know why, bugto? Kay ano man? Kasi, di ba, during ha Old Testament, the only way for us to know the will of God is through han mga priest, han mga prophets, ngan normal or common people, they don't have the access to hear God, not unless hi Lord na mismo an mag-speak ha ira, just like kan Moses, through han burning bush, or kan Samuel, gintawag hiya Samuel. Di ba? Asya la ito hiya an mga times. But an common people, they go to the priests or the prophets to know the will of God. Ngan how come, bugto, Saul, upod niya hi Ahijah, ngan hi Ahijah nakasul-ot han ephod? Asya niya, bugto, an ephod. Tuman. It is a garment nga ginsusul-ot han high priest. Ngan an mga high priest, bugto, they are the mediators between the people of God and God. So, di ba, han old times, sa Old Testament, diri talaga kita, diri hira directly nakakag-istorya kan Lord. Ngan many Bible scholars believe nga an ginsusul-ot po ni Ahijah nga ephod, may-ada niya Urim and Thummim. Ano daw la ito hira? Ito hira, bugto, this object is used to determine the Lord's will for His people. But how come Saul, he never make a decision to ask God? Kay ada la, upod-upod la niya hi Ahijah. Tas, hala, for the, kuan la, pomegranate tree, kaon-kaon han prutas. Di ba? And didi kita ma-amaze kan Jonathan. Kasi, bugto, Jonathan, an iya la upod, an iya armor bearer. Ngan they do not have this kind of thing to ask God kung ano ba talaga an will ni Lord. However, bugto, Jonathan knew what to ask God and knows and knew how to listen to Him. Jonathan's only intention was to do what God intends them to do, and that is to fight against their enemies. And Jonathan knew, bugto, that action without a promise is presumption, not faith. Again, action without a promise is presumption, not faith. So Jonathan waited on God and submitted to His will. Jonathan makes sure nga before hiya mag-continue ha pag-attack ha Philistine, may-ada niya word tikang kan Lord. And the best thing he can do is to find that word through ha response han mga Philistines. And the irony here, bugto, is that kun ano man an ginhihimo ni Saul didto ha outskirts of Gibeah, it is no longer good. Diri na maupay niya ginhihimo. And not just, diri la nga nagti-take time hira ha tulong, they are just wasting their time. Kasi bugto, adto ha ira may priest hira who can talk to God. They have the ephod with them. They have all the means to ask for God's will and direction, but they did not. They choose not to ask. The question, mga bugto, is that, are the things that we are pursuing is from the Lord or not? Kasi imagine, bugto, if Jonathan was able to know the will of God, how much more pa kita yana? That we have all the means and access to His Word. Diri ta na kailangan magbiling han prophet para makaistorya han Ginoo. Diri ta na kailangan han high priest to talk to God because our high priest and mediator is Jesus Christ. Dayakan ha Hebreos, "We have a great high priest who has entered heaven, Jesus, the Son of God. So let us come boldly to the throne of our gracious God. There we will receive His mercy and we will find grace to help us when we need it most." Bugto, are we like King Saul or are we like Jonathan? And God is not telling this tonight to condemn us or to judge us. Ngan we cannot judge also King Saul. Kasi I, for myself, how many times liwat ako, how many times I made decisions nga diri submitted ha will ni Lord. And every time I do it, there's always a consequence. So, mga bugto, God is reminding us right now, what are you doing with your Bible? Di ba? Hala, smile anay kita. Pumalit ka han imo Bible dida han 2020 ha Simple A. Waray pa hiya pilo-pilo, waray pa hiya kurumos. Tas 2025 na, brand new la gihapon hiya pagkit-on. Tapos magwa-wonder kita, diri ko man ibabaroan an will ni Lord ha akon kinabuhi. The question is, bugto, what are we doing? If igta-try naton pag-observe, hano, an Bible han mga seasoned Christian, hala ka, ha baga-baga it nagigisi na an cover, an ira mga Bible puno na han highlight. Di ba? Because I believe those Christians, they have that intimate relationship with the Lord. If ginpakianhan ka, if you make a decision, bugto, kun ada ka yana imo, ada ka imo life yana naghihimo ka decisions and all. Tas pakianhan ka ngani imo leader, nak, kay ano mo man asya iton imo ginhimo, or nak, kay ano waray mo man hiya sugta. Tas an imo ngani baton, "Te, feeling ko kasi." Hala, kabahan ka na. Kasi kung feeling-feeling ito, bangin fling-fling la ito. Joke, bugto. Kidding aside, bugto, we cannot trust our feelings. Kasi hi Saul, we do not know kung ano niya nafe-feel, di ba? So, adto, may-ada niya access. Pwede hiya magkamay-ada access sa Ginoo. However, he did not. Kasi most of the time, bugto, what faith wants us to do is the total opposite of what we are feeling. And just because everything makes sense to us and we seem to understand the situation doesn't mean it's the wisdom from God. Di ba nayakan pa ngani ha Proverbs 3:5, "Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding." So, bugto, if we want to know the will of God, let us read His Word. Remember, Jesus said, "My sheep knows my voice." Again, Jesus said, "My sheep knows my voice." Let's continue. Didi ha aton next verses, nayakan na didi. Then the men from the outpost shouted to Jonathan, "Come on up here and we'll teach you a lesson. Come on, climb right behind me," Jonathan said to his armor bearer, "for the Lord will help us defeat them." So they climbed up using both hands and feet, and the Philistines fell before Jonathan and his armor bearer. And his armor bearer killed those who came behind them. They killed some 20 men in all, and their bodies were scattered over about half an acre. Suddenly, excuse me, panic broke out in the Philistine, and just then an earthquake struck, and everyone was terrified. Bugto, Jonathan and his armor bearer did what they needed to do. And now, they need to continually trust God as the situation unfolds. Of course, bugto, kun babasihan naton an aton common sense, excuse me, after han attack, of course, diri nga mapalugi la an Philistine. An Philistines, di ba? Possible mas dako pa an maging attack. And so, faith, bugto, is willing to let God know the whole plan and to know our part one step at a time. Bugto, an maaram la hira Jonathan, they need to go to the outpost of the Philistines. And they need to trust God. Only God knows the whole plan. And even ha aton life, mga bugto, diri kita maaram, nasiring pa ngani hi Liza, no one is able kuno to know the whole plan of God. Kasi we will be amazed by it. Grabe ka-holy an Ginoo, mga bugto. And so faith is willing to let God know the whole plan and to know our part one step at a time. Our assurance is not seeing the whole plan. It is in knowing and trusting the one who knows or who made the plan. Again, our assurance is not in seeing and knowing the whole plan. It is in knowing and trusting the one who made the plan. Because what makes a promise trustworthy is not the promise itself, but the one who made the promise. For example, bugto, maya kanan iyo classmate nga absenos, nag-chat hi ma'am, waray kita klase. Matuod ka? Matuod kamo? Of course, diri kasi absenos siya, di ba? Pero kun an magyakan ngani an iyo dean's lister an top one na sumiring, waray klase, matuod ka kasi, hala, dean's lister niya, top one niya, diri gud niya ma-absent. See? We trust God. We look forward to the promise, not because it is beautiful. We look forward to the promise because the promise keeper is beautiful. So, bugto, if there is something God wants you to do for the glory of His name, and you have His word, just do it. He knows what He is asking you to do, and that is not against you, but for you. In verse 16, nayakan didi, Saul's lookouts in Gibeah of Benjamin saw a strange sight. So, from an scenario, di ba, nag-attack na, nagkamay-ada na panic, nayakan hi Saul didi, "Call the roll and find out who's missing." So, na-shock na hi Saul. May mga nangyayari na didto. Anong nangyayari? Napausa ka na, "Hala, may family na an akon kuan, ka-batch." Kidding aside, mga bugto, ano? Saul now heard of what was happening in the outpost of the Philistine armies. So, nahibaro na hiya han chika. And so, he made a roll call. Nagkuan hiya, sige, tahay na itong mga 600 men. Hin-o an nawawara dida? Ngan diri kita maaram, bugto, ano, kun ano an intention ni Saul. Kay ano nga nagpa-roll call hiya? Maybe, nayakan an mga Bible scholars, he was worried about who was leading the battle and who would get the credit. Kasi King Saul was known nga gusto niya iya la an credit ngatanan. But what's interesting here, bugto? Kasi Saul was able to make time calling out for his 600 men and finding out who's missing, but did not have time to come before God and wait for His directions. Nayakan didi. Di ba, nag-roll call hiya. Pagkahuman didi nayakan hiya, gumuliat hiya. Then Saul shouted to Ahijah, "Bring the ephod here." But while Saul was talking to the priest, the confusion in the Philistine camp grew louder and louder. So Saul said to the priest, "Never mind, pakadi na la kita." May time hiya mag-roll call. Imagine, 600 men ito na imo igtatawag. Of course, magti-take time ito. Pero the irony here is that ginpatawag niya hi Ahijah para pagdara han ephod. Tapos, han nakikita niya, intense na nangyayari. Tara nga, di na kita. Di ba? What are we doing with our time? Actually, bugto, diri ini hiya an first time nga hi Saul na-fail paghulat ha Ginoo. An first dida is ada chapter 13, kon mababasa niyo. An time nga diri hiya dapat an magsa-sacrifice, maghimo hin sacrifice, pero ginhimo niya kasi napipiit na liwat hiya han sitwasyon. And so, he was rejected by the Lord. Ngan I believe, mga bugto, diri la hi Saul an nag-fail paghulat kan Lord. We cannot judge him, of course, kasi bisan ako, I failed in that area countless times. But this certain experience of Saul reminds us and encourages us to learn a lesson. Whenever you fall, pick up something. Nasiring hi Oswald Avery. Bugto, this is the second time nga natagaan an opportunity hi Saul to wait on God. He failed, but he did not pick a lesson from his previous failure. But God wants us to learn from him. What are we doing ha oras nga ginahatag ni Lord ha aton? Bugto, would it be okay ha iyo that before we do anything, we make sure that we have the presence of God with us? Kasi bugto, what sets us apart from the rest of this world is not an aton career, is not diri an aton may-ada kita, it's the presence of God. It's the presence of God that sets us apart from the rest of this world. And I pray, hano, mag-learn kita han lesson ha life ni Saul, ngan an aton prayer maging sugad kan Moses. Nayakan didi, the Lord replied, "I will personally go with you, Moses, and I will give you rest. Everything will be fine for you." And this honest prayer of Moses, nayakan niya, "If you don't personally go with us, don't make us leave this place. For your presence among us sets your people and me apart from all the people on the earth." Bugto, it's the presence of God that sets us apart from the rest of this world. So, bugto, this is a reminder for us that when we spend time on something, we make sure to spend it soaking in God's presence. Bugto, hi Saul may-ada niya luxury of time to do the roll call, but waray hiya time makahulat han ephod and to know the will of God and to ask for direction. Maybe now is the time to stop spending too much time looking at other people's life. Again, this is the time to stop spending too much time looking at other people's life. You know why, bugto? Because you have your testimony to live by. And let us take note, bugto. It is not a testimony if God is not in it. Again, it is not a testimony if God is not in it. Bahala na bumayan imo sapit, ayaw la an presensya han Ginoo. Hala, diri nira ka, ayaw gud. Diri ko kaya mawara hiya. Haw. Bahala na bumaya an ngatanan. Ayaw la kita pagbay-i han presence ni Lord. Now let's move to the last verses han aton passage. Nayakan na didi. Then Saul and all his men rushed out to the battle and found the Philistines killing each other. There was terrible confusion everywhere. Even the Hebrews had previously gone over to the Philistines' army, revolted and joined in with Saul, Jonathan, and the rest of the Israelites. Likewise, the men of Israel who were hiding in the hill country of Ephraim joined the chase when they saw the Philistines running away. So the Lord saved Israel that day, and the battle continued to rage even beyond Bethaven. Bugto, an mga nagtatago kanina, pagkita nira nga the war is going on, the battle is going on, nakig-join na hira kanda King Saul. Ngan kun if we're not just going to take deeper look ha hito nga bagay, makakasiring kita nga tungod nga nagtirimpo na hira, asya hira nagdaog. But no, bugto. It was God's way. Diri tungod nga bumulig na an iba nga nagtirimpo utro hira, asya hira nagdaog. It was God's way. Di ba nayakan ngani? And they found the Philistines killing each other. There was terrible confusion everywhere. Who gave the confusion? It was God. God was winning the battle according to His way. And God wants to win whatever battle we have right now according to His way. And for us, ano, ka-amazing hini bugto. Kasi, nayakan ha chapter 13, before han aton passage, an situation han Israelites, nasiring didi, "There were no blacksmiths in the land of Israel in those days. The Philistines wouldn't allow them to, for fear they would make swords and spears for the Hebrews. So on the day of the battle, none of the people of Israel had a sword or spear except for Saul and Jonathan." Isn't it amazing, bugto? God was fighting for them all along. Maaram an Ginoo bugto han ira situation. Maaram an Ginoo bugto that they don't have enough weapon. So He became their greatest weapon. He became their defender. And I don't know, bugto, kun ano nga battle an imo ginaagihan yana, and you feel like waray ka resources, you do not have the knowledge that you have, or feeling nimo nagkukulang-kulang-kulangan ka na, puga-pugaan ka na, bugto, allow God to fill what is lacking in you. God sent a terrible confusion, and the Philistines were killing each other. Waray hira weapon, waray problema. Magsi-send an Ginoo han confusion, ngan an ira weapon, asya an magpapatay ha ira kalugaringon. God is so good. God has already won the battle. All we need to do is to participate in His victory. Jesus won and finished it on the cross. He proved it through the empty tomb. And with that, we participated in the victory He won. And so, bugto, there's no reason for us to live a life that is defeated. Bugto, the prayer that you have been asking for, that dream that you've been desiring, ito nga soul nga imo gintitinarget na dadad-on ko ini ha church, bugto, ready na iton hira. God is just waiting for us to be spiritually prepared. Because diri gusto han Ginoo that He will entrust us something and we will not become a good steward of it. Whatever impossibilities you have right now, bugto, allow God to complete what's lacking in you. It's okay if you lack in many things. Just make sure you are full of God. Again, it's okay if you lack in many things. Just make sure you are full of God. Bugto, diri mo maaadman tanan na libro. Pero kay ano napapasar ka? Diri, waray kamo, an iyo sweldo, salary grade 3. Pero kay ano nakaka-provide ka ha imo family? Because it was God. It is God who is doing the best nga kaya niya himuon. And to better illustrate, ano, to conclude an aton sermon tonight, may-ada ako didi illustration. So, ma-request ako han hin-o an gusto mag-participate. Sige na kay Daring Faith. Aw, nagpinamirit. Kuya Renz, hello, Kuya Renz. Praise God an imo life. May-ada ako didi, Kuya Renz, duwa nga baso. So, let us represent, bugto, an akon mga yayaknon as God's word. And ako, an presence han Ginoo, ngan an akon igsusugo kan Sir Renz is as his way. So, Kuya Renz, sige. Okay, Kuya Renz, sige. So, Kuya Renz, I have a plan for, kunwari, ako'y Lord. Kuya, wait, wait, ayaw ngani pagkitaa. So, Kuya, I have a plan for you. I don't mean to harm you. That's my promise to you. And I just want you to trust me ha kun ano an akon himuon ha imo. Ngan, may-ada didi tubig. Kuya, sige, right now, gusto ko lumibot ka makanan five times habang napiyong. Sige, kuya, libot. Oo, sugad na la, kuya, tas libot ikaw, tas makanan lima. Bisan counterclockwise or clockwise, ikaw bahala. Ikaw, kuya, sugad. Yan. Tas piyong ikaw. Sige, one, two, three, go. Kuya, usa pa, lima. Lima. Oo. So, kuya, regardless of what will happen, I'll assure you, I will be with you. Okay, Kuya Renz, dungan kita, igtatakbo ta an tubig. Oo. One, two, three, go. Okay, epic fail hiya. May nahulog nga tubig ha iya? Waray. Sayang, nakita niyo. Waray nahulog. Thank you, Kuya Renz. Thank you, Kuya Renz. Waray may nahulog ha iya, di ba? It's same, same is true ha aton pag-trust ha Ginoo. Sometimes, He will ask us to do the things nga, "Lord, sure ka, iguhuwad ko ini? Sure ka ini nga imo ginpapahimo ha akon?" But nayakan, di ba, an yakan kanina, "I will not harm you." And God did it. Di ba, nahimo kanina, waray mahulo si Kuya Renz. Again, mga bugto, it's God's word, God's presence, and God's way that our faith becomes daring. And it produces courage, boldness, and bravery that pushes us to abide and take part in His divine plan. Bugto, His plan is not to harm us, but give us hope and a future. God wants to accomplish so many things, so many good things sa aton kinabuhi. But still, the choice is ours to make. The question is, bugto, will you unlimit your God? May I request everyone to please stand? Bugto, I don't know your private life. I don't know what God wants you to do. Diri ako maaram kun ano an mga pangarap nga gin-i-instill ni Lord ha imo kasingkasing. I don't know how big the things God is entrusting you right now. But one thing I know for sure, bugto, someone is fighting for you. Someone is fighting alongside you. Bugto, does it seem impossible? If so, that is the best opportunity to let the world know that He is God. He is the God of impossible things, mga bugto. Bugto, right now, let's make this a moment to communicate to God. Just be honest, bugto. I don't know if you are someone who's struggling to believe again. I don't know if your faith has been shattered by the lies of the enemy. But bugto, right now, there is an invitation for you to make room for Jesus. He can restore the faith that is being shaken right now. He can renew the hope that was lost and shattered. Whatever you are facing right now, remember, He is your defender. And He will run to you with the head of your enemy. So let your enemy who know God you are serving. Let the enemy know that if God is for you, then who can be against you? You go before, I know that you've even gone to win my heart. We pray, O God, to those whose faith has been shattered by the lies of the enemy. God, may you reintroduce them with your love, O Jesus Christ. Lord, to those heart, O God, that seeks to do your will, Panginoon, but right now is struggling, O God, facing so much persecution, so much struggle, O God. Lord, may you remind them, O God, that you are our great defender, Panginoon. And whatever, O God, that we are doing for the glory of your name is not and will never be in vain, O God. Jesus Christ, we know, God, that you have a divine plan for each and every one of us. And so, Lord, we ask, O God, Holy Spirit, strengthen our faith, O God. Because, God, apart from you, we can't move forward. Apart from your presence, O God, apart from your word, O Jesus Christ, we just can't step out, O God, ha kon hain kami yana, O God. But we want, God, we desire to take part, O God, in the expansion of your kingdom. We desire, O God, to take part in winning souls. We desire, O God, to take part ha mission and vision of this church, O God. But God, we are just struggling right now. And so, Lord, we are asking, O God, that you may restore our faith. You may renew us, O God. We don't wanna live hini nga dapit, O God, nga diri renewed an amon mga pagtuo ngada ha imo. Jesus Christ, with all our heart, O God, we cry out, O God, reintroduce us, O God, an imo gugma. In Jesus Christ, O God, we lay at your feet all our plans, all our dreams, all that we desire, amon kasingkasing, and replace it, O God, han imo desire ha amon, han imo plano para ha amon, han imo mga gusto para ha amon, O God. Lord, as much as we want to serve you han amon mga kamot, O God, we want our hearts right before you. Jesus, thank you for your message tonight. Thank you for empowering us once again. Thank you for filling all the emptiness, all what's lacking in our hearts. And Lord, we pray, O God, that this very word that we have received tonight, diri hiya malabay nga kawang, O God, but maturok ha amon kasingkasing, and we will live by it every day, O God, as we take up our cross and follow you. Jesus, we make room for you. We surrender our 2025 in you and the rest of the year that is coming. Have your way, Jesus. Have your way in us. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. Praise the Lord for His word tonight, mga bugto. He is worthy of thanksgiving, church. What stands out to me, bugto, is the bold declaration of Jonathan. He said that nothing can hinder the Lord from saving, whether by many or by few. And bugto, as what our preacher said, hano, amazing, because they didn't have a weapon that time. The Lord was their weapon all along. And right now, bugto, we want to thank the Lord because He is still the same, the same thing, doing the same thing ha aton mga kinabuhi even until today. We're not going to trust on ourselves and what we have, but we are going to trust and have the assurance that He is God in our lives. He is God in our lives. And He is in control. And He is able. And He is faithful. Bugto, if you believe in this, all together, let's sing this out. Diyos ka sa amin, sa aming mga buhay, sa aming mga puso, Diyos. Hallelujah. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. namin, tanging sandigan nariyan para sa amin, Panginoong Jesus, maghari ka, magliwanag ka sa buhay ko. Sa lahat ng panahon, sa lahat ng panahon, Diyos ka sa... Come on, church, lift up your hands. He is God in our lives, every minute, every second. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko. Di nagbabago, di nagbabago. Diyos ka sa amin, tanging sandigan nariyan para sa amin, Panginoong Jesus, maghari ka, magliwanag ka sa buhay ko. Magliwanag ka sa buhay ko. Come on, church! Oh, magliwanag ka sa buhay ko. Aming Ama. Hallelujah! Purihin ang Panginoon! Hallelujah. We call the Lord our Father for a reason. And it's because He has taken care of us from the very beginning. And bugto, the story of Jonathan tonight tells us that God often calls us to trust Him beyond what makes sense. Because daring faith doesn't wait for perfect circumstances. It moves forward, knowing that God is bigger than any obstacle that we face. Bugto, it's time for us to not be limited by ourselves. Nothing can hinder the plans of the Lord in our lives. Nothing can hinder the big plans of the Lord in your life. And so, let's thank the Lord tonight. Jesus, you are worthy of all thanksgiving, of all our praises. We step out in faith, oh God, because we know that your plans are bold, even if it makes us scary, oh God. Lord, we dare to believe because we know that you can do anything. So, Lord, teach us to trust deeper, trust higher, to trust more in the things that are not seen, but the things, Lord God, that you have entrusted us, Lord, that you are promising, Lord God, beyond our circumstances. Jesus, thank you for tonight. Thank you for the word that you have given us. Thank you for reminding us to not doubt. Thank you for reminding us that you show up in ways we could never imagine. Thank you, oh God, because your people has the assurance that our Lord, the God whom we serve, is our way maker. Bisan man, O Diyos, waray kami mga backup dinhi ha kalibutan, O Lord, you are our greatest backup, O Diyos. Our prayers and praises are our weapons. The world may trust in their fame, in their riches, in their connections, but God, we trust in you, the maker of the heavens, the one who holds the universe. So God, waray kami angay kahadlok. Waray kami angay igkahadlok, Lord. Take away this fear in our hearts, Jesus, and make us bold and courageous as product of our intimacy with you, O Lord. Jesus Christ, we don't want to also take credit ha amon kalugaringon. All credit belongs to you. Let us say, it is not us. It is God. It is God. It is you, Jesus. Always you. Everything that we accomplish, everything that we overcome, it's you, Jesus. So, Lord, today, magawas kami hini nga lugar. Salamat han pag-refresh han amon souls, Lord. Truly, this message is for us and we receive it by faith. Maaram kami nga mamumunga ini, Lord God. This courage that you have put in our hearts tonight, this faith will grow stronger, bigger, and mightier, Lord. Whatever comes in our way, Jesus, makakaya namon kay kaupod ka namon, Lord God. Not by might, not by our strength, but by your Spirit alone. And so we will continue to lift up our hands, saying, "Jesus, lead the way. Jesus, have your way. Jesus, let it be done according to your word. Let it be done according to your will. Let heaven come down in our lives." We will continue to live according to the life and plans and will you have for us, Jesus. Thank you for everything, Lord. In Jesus' name, amen and amen. Mga bugto.